la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo, ndikulandireni kuno ku programu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye lero pa 2 mwezi wa Marichi chaka cha 23. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Estere. Estere mutu 4 kuyambira ndime ya 12, 14, 16, 23 mpaka 25. Utenga wathu wabwino uchokera Mateyu mutu wa 7 ndime ya 7 mpaka 12. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ni Reverend Father David Belo kuchokera ku Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ambuye akhale nanu. Mtenga wabwino monga adalembera Mateyu Woyera. Pemphani ndipo adzakupatsani. Funafunani ndipo mudzapeza. Gogodani ndipo adzakutsegulirani. Paja munthu amene apempha ndi amene amalandira. Amene amafunafuna ndi amene amapeza. Ndipo amene amagogoda ndi amene amamutsegulira. Ndani mwa inu mwana wake atapempha buledi ndiye nkumpatsa mwala? Kapena atapempha nsomba iye nkumpatsa njoka? Tsono ngati inu nkuipa kwanuku mumadziwa kupatsana anu mphatso zabwino, nanji Atate anu amene ali kumwamba angalephere bwanji kupereka zinthu zabwino kwa amene awapempha? Zomwe mukufuna kuti anthu akuchitireni, inuyo muwachitire zomwezo. Izi ndiye zimene malamulo a Mose ndiponso aneneri amaphunzitsa. Tenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, lero ndi chaka cha mmodzinso mwa anthu ochita bwino, Simpliciano Woyera. Adachita ntchito yabwino ndipo tilibe chikayiko kuti ali pamaso pa Mulungu. Abale, anthu amene timatchula kuti ndi woyera ndi anthu amene sanafune kutengeka ndi zimene zimachitika pa dziko lapansi pano. Amaziona koma sanalolere kuti izozo ziwalepheretse kuyika maso awo pa zinthu zofunika pa dziko lapansi. Chifukwa amadziwa kuti kubwera kwawo pa dziko lapansi kunali ngati ntchito ndipo anayenera kuti ayitsirize. Mpingo unatsimikiza kuti anthu amene anachita bwino ali pamaso pa Mulungu ataona zodabwitsa, zosatheka zitatheka. Kuti abale anga kuti alengeze kuti uyu ndi woyera pamakhala ndondomeko yayitali kwambiri. Ndipo zimatengera Mulungu mwini kutionetsera ife adziko lapansi kuti iyeyu mukuntchulayi ali pamaso panga. Patachitika mirakuli ndi zodabwitsa. Zosatheka zikutheka. Ambuye Yesu akunena kuti pemphani mudzalandira. 1. Gogodani adzakutsegulirani. 2. Komanso Ambuye Yesu akuti ngati ife wochimwafe tili ndi nkhazafe amene tili akuba, ife akatangale, ife amene timachitira anthu zoyipa chifukwa mwa ife muli zambiri, koma timatha nthawi zina kuchitira zinthu zabwino ana athu, kuchitira zinthu zabwino abale athu. Ndiye iyeyo mwini wa ubwino amene ifeyo tinapala ka ubwino kathu kamene timapereka kwa anthu kochepaka,
angalephere bwanji kutipatsa ife titapempha. Nyimbo yathu ya 118 imandisangalatsa. Ngakhale kuyimba sikhalidwe langa, komabe kuyimba ndimakukonda. Timanena kuti Mulungu wathu wopatsa, chifukwa matikonda, ayenera kuntokoza, ayenera. Mulungu ndi wopatsa. Umunthu tidawulandira kuchokera kwa Mulungu. Mwayi umene muli nawo wopanga ndalama ndikumakhala munthu ndi chinyumba chachikulu bwino, magalimoto angapo, ndizopatsa zimene Mulungu watipatsa. Mulungu sikuti ife makolo athu adachita kanthu kakakulu kotiyenereza kuti atidalitse ndi chuma, palibe. Thupi lathu lomwe limene tili nalo kuti lidume silingavutetu. Zokudya zomwe ife timadya zomwezo zingathe kukhala chiyambi cha matenda akuluakulu. Koma Mulungu ndikumati mwadya inozi zonsezi zisambise matenda, ndikumayenda ndi mphamvu. Mulungu wathu ndi wopatsa. Tikayang'anira ubwino wa Mulungu kwa ife, atinayenera kumambwezera nthawi ndi nthawi. Zimamvetsa chisoni kuona ena akunena kuti ndilibe chopereka. Kuwayang'ana amene akunena, wayang'ana kuwamvera chisoni. Kuyang'ana madalitso amene iwo awalandira, koma sangathe kupereka kanthu kwa Mulungu. Ndiye pali ena amene Mulungu anawapatsa muwawonjezera, koma amafuna kupereka chimozimozi anthu amene Mulungu sanadalitse ndi zambiri. Ayi, tikamanena kuti kuba sikupita kukatchera sitolo ya munthu wina, kusachita zimene unenera kuchita iweyo ndi kuba. Mipingo yonse imadalira anthu amene iwo amapemphera m'machalichimo, ndipo mipingo imayembekezera kuti kuchokera mwa anthu awo mipingo iziyenda bwino. Ndipo ndi udindo wa anthu amene amapembeza kuyang'anira anthu amene iwo amawayang'anira, kuti iso nawo pokuwayang'anira athe kuwatumikira bwino. Abale ndi alongo, Mulungu ndi chikondi. Yesu Kristu ndiye liwu lake la Mulungu. Chikondi cha Mulungu kuoneka pakati pa anthu, ndipo chikondi chimenechi chikupitirizika ndi mphamvu ya Mzimu Woyera, kuti mu utatu wa Mulungu ife tonse tingathe kuyenda naye moyenerera. Tiyeni pang'ono titsegule maso athu kuti tithe kutha kuona kupyolera mmene ife timaonera. Titsegule makutu athu kuti tithe kumva kuposa mmene timamvera. Ambuye Yesu akunena kuti ngati ife mukuyipa kwathu timatha kuchitira wena zabwino. Chithunzithunzi chimene mabuku ena amatipatsa cha Mulungu chimakhala cholakwika. Ena timafuna kumutenga Mulungu ngati kaya tingoyerekeza, sitikunena kuti apolisi ndi oyipa, ayi, koma kuti kutitenga kuti Mulungu asanduka ngati police officer amene ntchito yake ndi kumaona cholakwika chili pati. Ayi, andi ntchito ya police officer si imeneyo kuti aziona zolakwika. Ayi, iye amafuna aziona zabwino, koma ngati ndi olakwika ndiye umachita mantha wekha. Mulungu tamukazika ngati choopsa. Ayi, Mulungu si choncho. Ubwino wake ndi wokuti nzeru zathu zimaperewera kwambiri, sitingathe kumumvetsa Mulungu chifukwa ife ndife tunthu tung'ono. Mulungu si wankhanza. Mulungu chitwa chisikulanga. Mulungu chitwa chisikukalipa
kukhala ndi tsinya ayi. Chimene chizatipangitse ife kunjenjemera pamaso pake nchakuti ifeyo tizaziona tokha kuti sitili pamalo oyenerera. Sikuti yeyo ndi wopya ayi, koma iweyo podziwa kuperewera kwako uzati kufika pafupi ayi nditunkuona kuti sindinayenera kufika pafupi ndi mkulu uyu. Chifukwa chimenecho akamanena kuti anamuuza Mose kuti chotsa nsapato zako malo uliwewo ndi woyera. Sakunena nsapato sandals ayi. Kuti Mose mmene analili, mmene amafika pamalopa anali ndi ziyangoyango. Poyamba anali atathawa ataphanso munthu, anali ndi mkhwizi mu mtima mwace, amati akamakhala anali ndi chimenecho. Mulungu akumuwuza kuti ayi poyamba tiyambe tachotsa zimenezo, kuti iweyo ndikusandutse, iweyo ndiziyenda nawe, ndipo iweyo ndizizalankhula nawe, uzikalankhula nawo anthu. Kuyambira pamene pa Mose amati akamayenda paliponse wapita kukapempha wakomana ndikakhale samaonana naye nkhope ndi nkhope, koma amamva mawu bwino bwino. Tifuna kunena kuti ifeyo pamene akutipempha kuti tidziwe kukhulupirira Mulungu ndi kukakukonzerani malo amene akunenawo ndiye kuti ife tikakafika tikakondwe naye. Chifukwa chade iyeyo ndi bambo wathu. Ndimakhutisidwa kwambiri ndi kukondwera pamene tikuwerenga mbiri za timachula ma church fathers, anthu amene anayambirira kudongoshola mapemphero athu a nsembe ya misa, kuti mmene anayiphikira kuyiphika panali maganizo osiyana-siyana anthu kuti kodi Mulungu ndi wotani, kodi Yesu ndi ndani, kodi nanga Mzimu Woyera. Atakhala pakanthawi ndi upangiri wa Mzimu Woyera ndanafika poyiphika misa. Kuyipanga misa ndikunena kuti munthu atabwera kuchokera ku nyumba nkufika ku church ndikudusa mapemphero ako kafika apa, ayitingati kunena kuti Mulungu ayenera kumva, chifukwa mkati mwakemo tayikamo mwini wake amene ali nsembe yayikulu ndi Ambuye Yesu. Padapita zaka pafupi 500 akudongoshola mbiri kutero ya liturgy, kuti kuphika pemphero limene kwa ifeyo chomvesa chisoni nchokuti anthu ambiri mpaka pano pemphero la nsembe ya misa sitilidziwa. Sindikunena kuti anthu asapite kukapemphera kolona, kapemphereni kolona. Litania la Woyera wonse kapemphereni kuti njira ya mtanda wero zabwino zokhazo nsezi kwambiri zimabambatira pemphero lalikulu, pemphero la nsembe ya misa. Ndipo chimene chimandikopa kwambiri kumapeto kwa zonse ndi mapemphero amene anayikidwa a Mulungu woyera, tsiku loweruka loyera. No, anthu amakhala pansi munyimbo imene timachula kuti exalted, exaltation, pamene tatenga chikandulo chija nkuchikapo. Vuto lathu nthawi simapezeka yokwanira kuti tialongosolere akhristu athu. Choyamba. Chachiwiri, miyamboyo imachuluka, ndipo chifukwa chakuchuluka sitimapeza mpata wolongosola bwino. Koma mkati mwake pamene ansembe akuyimbira nyimbo imene ya chikandulo chija pali mawu awa ondisangalatsa kwambiri: chifundo cha Mulungu nchosasimbika. Mwachidule ndiye kuti ngakhale titati tichiyambe kuchira katula ndi mawu sitingakwanitse, mawu akuperewera. 2, chosafotokozeka, kuti ngakhale titati tiyambe kulongosola mawu olongosolerawo amaperewera, kuti muombole kapolo munapereka mwana wanu. Abale, kuti Mulungu ndikukonza, mukayang'ana pa mtanda pacha ndikuona amene
Ambuye Yesu amadziona ngati ali yekha. Ndikuamba kunena kuti Atate mwandisiyiranji. Ati Mulungu Atate anali pomwepo, sanamusiye. Aperezetse, amalizitse kuti dziko lapansi likhale lopulumutsidwa. Ndiye akunena kuti ngati inu ndi ine tikuyenda mu mdima, tiyenera kumaopa. Chifukwa chake zimene tikuchita ifezo zimatipangisa kumayenda mwamantha. Kuti ngakhale mutakumana ndi zoopsa zotani, Paulo amandipeza kumgwira ndikumanga ndikunsiya mundende momwemo ndikumayimba nyimbo, mundende momwemo ndikumatembenuza vanthu, ndende ndikumagwedera Mulungu ndikummasula ndikumuwuza kuti tiye uzituluka uzikalalika uthenga. Mawu a Mulungu sitingathe kuamanga ndi unyolo. Abale anga, tiyeni tigwire ntchito imene Mulungu atipatsa kuti tikalandire malipiro, osakhala ngati mbuzi koma ngati nkhosa, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen.